көтер допты Лобжан Идзе және соққы бақтауға болады Әлішер Сүлейде тағы бір мүмкіндік және тағы да гол Есеп бірде-бір. Тараз Атырау арасындағы кездесудің есебі. Жалпы Эльгуджа Лабжанидзенің мүмкіндігі еді. Және екінші соққы мінекей. Баспен түртіп қалды. Соның арқасында мінекей салды. Бағана бірінші таймның соңында гол соғатын мүмкіндігі болған Әлішердің. Мінекей, голдың бейіне қайтып алды.